Nos encontramos en el Teatro al Aire Libre, municipio de Marinilla, Antioquia, donde se está haciendo esta noche un gran evento cultural más conocido como la Noche de la Poesía, la Fogata de la Poesía. Y nos encontramos con la gran poetisa, escritora Margarita Duque. Margarita Duque, bienvenida a Marinilla y estas redes sociales a nivel municipal, departamental y parte del mundo. ¿Y qué opinas, qué nos puede dejar de mensaje a través de su poesía? Bueno, buenas noches, Pedro. Muchas gracias por la invitación a este maravilloso evento de poetas y escritores en este teatro al aire libre tan maravilloso. Es una gran oportunidad. La cultura, la poesía, la letra, la inspiración es una oportunidad inmensa para expandir mensajes de paz, para expandir mensajes de cultura, para expandir mensajes de educación. Margarita, una preguntita. ¿En qué momento de tu vida comenzaste a entrar a la poesía? Ese lindo arte que también pertenece a las 7 bellas artes del mundo. Esta pregunta me lleva a retomar mi época de pubertad. Tenía 12 años, de 12 a 13 años cuando empecé a escribir. A los 14, 15 años empezaron los profesores a recopilar todo mis textos. A los 17 años publiqué un proyecto llamado pudiendo así representar a mi Venezuela en el Encuentro Nacional de Poetas por la Paz de Colombia a mis 17 años. Esa fue la edad en la que arrancó todo este proceso. Bueno, Margarita, ¿y qué consejo le da a los habitantes de Marinilla, del oriente, de Antioquia, de Colombia y de parte del mundo en cuanto a la poesía se refiere? En cuanto a la poesía, en cuanto a la cultura, en cuanto a los escritos, es que se exterioricen, que busquen leitmotiv, que busquen lo que les va a motivar a escribir. Las letras tienen trascendencia. Les cuento una incidencia. Hace poco llegué de Argentina de representar a Colombia en un encuentro internacional de escritores y fue una linda experiencia. Independiente hasta donde llegue su poesía, comienza desde ustedes, desde su corazón, desde su alma. Háganlo por ustedes. Muy bien. Escribir sana. Margarita, yo la felicito porque escuché sus poesías ahora en este gran evento y me parece algo muy bonito, algo que le llega a uno hasta el alma. La felicito de todo corazón y con su autoridad. Esto va para las redes sociales, canales de YouTube a nivel municipal, departamental, nacional y mucha parte del mundo. Pedro León Quintero Cardona. Pedro León, muchas gracias por esta oportunidad para promover cultura, para expandir. Y mi invitación es que lo hagan. Bienvenida a Marinilla. Se rindan. Bienvenida. Muchas gracias. Bienvenida a Marinilla y esta siempre será su casa. Gracias, Pedro León. Igualmente mi tierra que es Río Negro, Antioquia, bienvenidos. Yo soy muy conocido en Río Negro también, tengo muchos amigos. Muy bien, bienvenido.